Ya ondi inekela omuwala po nawa ovafimanekwa vange novalanduli vounamambo va Alex Johannes. Yalo nena po nde nde mu etela oshitukulwa oshitine ngaho okudja mokambo ketu oko twa ninga efiku hatu kwandjangele nako. Ko taka ti Matu ya nangela ondjala yamakuva. Oshikando sha dja ko okwali ngoo twa pwikinine nawa oshitukulwa oshititatu. Natu yeni oshitukulwa shetu oshitine. Ekanda eshi la londa omiti ola tameka okulinyovaeka la yuka konduda yokakadona. Meumbo omwali muli nawa, Ngweko ou e li mo ita dulu okuweda natango ashike nande ongaho mwengemwenge ou e na omesho ahapu omulumenhu okwa hangika e mu mona nale. Mwengemwenge okwa diladila opo a longife oshitenya shaye vati oshike shi na okulondela omiti daye. Oshishi tuu kutya odo omiti kadi duluka do ihadi londwa kokalume? Oku na oku ka longifa nawa nande ya needibo ile neemwati. Ekanda ola ninga ashike opo la i monduda lo oli udite koshi yombete taku kolokota. Oshike mbela? Osho e lipula manga. Ye Ndali nani okuudite ta yolo natango kepata. Shikwao, ponduda okwa hanga pa mangwa tashi ti kutya kape na ou e li mo. Petameko okwa li a fa kehe na unene nasho, ashike eweelelo ile ndi tye exwalakato ola yuka ashike komesho, lo ola fa ngaho tali mu etele okaumbada kashona. Konima eshi a lulilwa, okwa tokola a hondamene eshi shi li koshi. Manga omumati ta tu eengolo a tale koshi yombete, lo enima eli la li ko ola dja ko la pitila komaulu ombete, naashi a mona okwa li ashike omushila wenima eli. Mwengemwenge nee ngaho okwa ti noshitenya oteshi longifa ndishi omupwilikini. Eshi okwa li she mu etela omalimbililo e li mumwe noumbada. Divadiva okwa dja po pedu nonyala imwe ikwete nale momuvelo. Eshi ekanda la umbila omesho kombete, okwa shakena nenima la fa ombwa le litonya olukata. Oto hale u tye pamwe ola ninga ko nande efimbo. Elikama eli olilaula foko, li na oshipala shongwe nomakutwi a fa ongobe. Loovene kali na naanaa omakasha, oli na eenyala da fa naanaa domunhu, ominwe dixupi di fike pamwe. Matwi okwa li a tila unene okumona oshinima shi li ngaho, unene tuu eshi shi na oluvinga litilyana momupolo. Shimha nee sha kongwa kumwengemwenge nee ota ningile nee oshitenya shaye ngaho, oo mutu omaima ngoo naye oo. Matwi eshi a tanauka po okwa li ta endelele, oshivelo okwa li eshi shekuna nokuli. Te lidenge moshiti shomuvelo, ye ote lidenge mekolo loshifalakanena shomutwe. Shina hano omatwi eli tanuka pedu penya ngeno eke lihakane poshivelo okwiidenga po ashike ote lidenge ali meni mekolo loshinima osho omupwilikini. Eshi oshinima eshi oshinima sha mona e lidenga musho oshe mu papatela manga. Omulumenhu okwa li a tila unene. Divadiva okwe likufa mo nomepakumo leisho mokanduda okwa li mongoonyela. Omulumenhu ita popi, omiti dinya okwe di liumbila ashike ta ka punduka naaumwe kondje. Omulumenhu ta lotoka onhapo yokafudaela. Okwa li ngoo kwa laula ngeno, ashike ekondobolo otali i efa. Ookatali vopomukunda ova kwatelwe komikolo fiku olo, eshi da weda unene, ashike nande okwa li nande okwa li tadi dulu okushikula mo ngeno otadi mono amwasha shaashi onhapo yomulumenhu okwa li i dule yanaukungulu wokapadi taka dima omundilo wa finda komai aye. Hano omumati okwa li ta lotoka oo. Manga konhu ekanda konhu ola hangwa kwa pandekwa konhu neyambo lavo eshi nee la fika meumbo. Onghee ponhu ola pita po ashike omunghongo like lihakane kokanhu. Sorry omufimanekwa. Ish, poima okwa li tapu endelelwa unene tuu eshi e wete a shikulwa koshinima tashi ti tukutuku ile otashi denge oungoma pamwe tashi ti dumudumu wali. Osha li she mu tilifa unene. Eshi a fika monduda yaye okwa mona kutya nani oshinima eshi tashi denge omutima waye kwa li tau denge. Hano omumati eshi ta tondoka naashi ne udite vati okuudite taku tiwa dumudumu mboli oshinima eshi tashi nyenge omutima. Eshi a fika monduda yaye okwa mona kutya nani oshinima eshi tashi denge omutima waye ndishi. Omulumenhu okwa li a tila ye okwa handuka. Omolwashike nda li nani na ku mu ningila ngaho? Oshike a tula monduda yaye? Aame a hala okulikifa po oinhu ei ilodi ashike shili mboli man. Oshili oku na okutalela nge mongula yanakwasha. Eshi oku na tuu oku shi lombwela nge nawa. Nghee eli ame ta ifaneni oiluli yavo. Yeses! Ekando osho nee tali popile ngaho shili monduda nee la mana momesho mutu. Omulumenhu osho e lipopila a mana momesho a tala moshivelo shonduda yaye. Oufiku okwa li ule komulumenhu ou. Keshe efimbo ta hale okufefeleka po, lo efano lenima linya tali uya mo muye unene tuu eshi a wila mekolo lalo, lo otali mu papatele. Hano eshi ta kofa kuwa tai ka afa eli mekolo lefitukuti lemukwashike wali olo efalakanena lamwengemwenge olo. Inamweno yamukwetu nee. Ndali nanye eshi uda omiti deumbo tadi teka okwa dja ko ta endelele opo uye a tale eshi tashi linyenge. Okwa li udite nai okumona kutya omunhu ou ta teya omiti okwa li omatwi. Edimba lomaadi aye oku li shi nawa, sho oshikwao ondjafa yaye yomukova omo e i fiya, tashi ulike naana kutya omulumenhu omo a li lela shaashi nonghaku imwe omo ya fyaala. Hano mboli omulumenhu okwa ya ashike e li onghaku, omaadi imwe oi li monghaku, imwe onghaku te i fiye oku. Oshike nee she mu fadukifa po? Okakadona okwa li ke udite oudjuu, ye okwa tameka nokuli okukwena. Ta i a ka pule ina kutya oshike a ninga omumati waye shaashi oye ashike ta dulu okuninga po sha. Mwengemwenge eshi a pulwa kokamona okwe ka nyamukula ta ti, Shiveli, pamwe owa dimbwa kutya edi omiti dange ihadi taulukwa komunhu kehe ame ile ove. Omiti deumbo laanhu lamwengemwenge omupwilikini ihadi taulukwa komunhu keshi ye, shaashi nee mutu ihedi tauluka iha ende nee pombada ndishi. Omumati woye onde mu longa oshilongwa ngaashi nokuli inandi mu ningila owii washa. Ndali nani okwali ngoo eudite oudjuu ta pula ngoo ina kutya omolwashike ine mu efa ye oku mu shi ngoo nee nale. Okakadona eshi kakwa li ke shi udite ko, oka tokola opo mongula etango eshi tali ka dja eemwengu, ye matwi waye okwe mu mona nale. Ye matwi waye okwe mu mona nale. Mati nande a mona oinima ili ngaa muye ediladilo lokutya ovanhu ava ohava li ovanhu muye ohe lidipaele mo. Ongula eshi kwasha kakwali ta dulu okulinyenga. Omhadi yaye oina oshipute shembwengenyeka mutu a tuwa koshifidi yee temu Xe te mu pendula ngeno a ka longe po ashike omumati okwa ti ita dulu vati kalele po. Vati okwa li a ka keelela eengobe kwa li tadi pumu ko ndele ta tuwa koshiti sha honga. Omalipopilo nee omumati eshi a dja nee kunya a mona oshiponga paife ota ti kutya okwa tuwilwa mepya a li a ka ninga eengobe. Matwi nande a mona oshiponga ngaho okwa tokola kutya oshinima eshi ite shi popi unene tuu eshi a mona keumbo lainamweno. Ndali nanye eshi etango tali yeluka naye okuli nale meumbo loomatwi hano mooxemweno nee. Eshi a popifa ounona okwa pula apa pwaama Matwi. Ndeshimona eshi a uda ondaka yokakadona okwa pula edina lako naashi a uda kutya omunhu ondali nanye okwa kuwa onghuwo ta ti mulodja ove meumbo laye mulodja ove aa omulodi meumbo laye ota kongo mo shike ondati na teelele ndifye opo a lyate momadi omu Iipolopolo onye ndihe shi naashi mwa pa okaana kange. Okaana kange ka efa nombili. Ku na fiku u ninge oshitenya shange shii maave. Ngaho onde shi mona nee tuu oshitenya shaye sho osho nee osho. Ta pula po, ta pula okakadona ka yele mo meumbo lavo, vati ina hala iitenya ei lishuna pondje. Ina hala oku ka mona mo vali meumbo laye ile oku mu uda meumbo laye wali. Ndali nanye a fikama mo meumbo lovanhu. Okwa li a handuka neenghono. Vati okwa tukwa nokwa tokola opo a ka lombwele ina onghundana. Mwenyemwenye eshi a uda ondjovo i li ngaho, okwa tameka te lipopile, okwa tameka te litange ta ti, Oshinima ame mwenyemwenye hano kufula, Aku li omunhu nonyanya wakashala, kandi hole ndihe na ohonde peke. Shi nyemateka ngeenge ndihe na omwenyo womunhu momake ange. Napulenge vakwao eshi nde va leka, nde va ulikila omukunda waNdikoya koituni yooinakulu va ya ko inava ifanwa, voo tava dimbwa okulekela oimutu yavo. Oulodi wetu otwa dalwa nao. Nde shi mona nena, moufiku omu ita piti mo. Ondi na oku mu leka noku mu tula pokati koifini ya hotwa ile kediva nokoituni yooinakulu pamwe nooxekulu. Odo odamwengemwenge nee eshi te litange omupwilikini odo. Oshali sha fa omashendjo eshi Mwengemwenge a popya ngaho. Oufiku eshi wa fika, Ndeshimona a kofa po manga, yee Mwengemwenge nokamona ove mu kalela ofika. Hano eshi oufiku wa fika nee vo va londa mutuna omadila avo ngaashi eshi ningi shito. Ova kufa ongodi yoshidila, ova kufa ongodi yoshidila ndele tave i tula mofingo yaNdeshimona vo otava nane nokuli. Ndeshimona manga e li koshilongo sheendjodi, oufiku owe mu dalela kondjaba nale. Ya. Mwengemwenge eshi a mona a mana oilonga yaye ova ya va ka pite konduda yaMatwi vo tave mu pungapunga ngoo kashona noku mu findila eenghungo davo. Hano nee eshi va dja mwinya va longifa va dipaa po nee meme wovanhu waMatwi paife otava ka pita vali noxo natango kuMatwi veke mu longife ngoo inava hala ngoo oku mu efa ngahenya. Takamifeni eendjemo yema. Matwi eshi a kofa okuli ashike mondjodi vati ta li iikulya iwa nani eenghungo da pewa kuinamweno nokakadona kaye. Ove mu pa vali oumbodi a dimbwe eshi a ningilwa oufiku winya. Ovanhu pomukunda apa okwali ve li monghuwo ina onghambe. Onghoshi i li mokati kavo okwali tai va mane po. Ngee ku na omesho oye ove u li ameni nena mwengemwenge oku na okukuninga okadanifo kaye kefiku keshe. Ongula eshi etango tali piti, mwengemwenge oku li mekove lamakuva a teelela a ude ovanhu tava kwena ye a ye mo a fa e ya koshitondoka shaashi oku shi kutya Ndeshimona okwe mu mana nale. Omunhu oto nyengwa nee kutya ovanhu ava hava endele keenghambo. Oshike hava lile po ovanhu vo ihava ningi nee nande oipuna hano ile mbela iha lile okuninga oipuna walye. Okaumbo kamwengemwenge okafa ashike epundo lovakwanghala. Elao osheshi ngoo nee ka dikwa hewa shaashi omwali muna omushamane. Omushamane oo okwe mu kufa po nale okwe mu pitifa po. Ouxwaxwambili ve li movakulupa va tulwa omano kombada yavo. Mbela nani omulodi iha dulu okulonga okuli ashike ovanhu? Matwi eshi a penduka uye pondjuwo yaina e mu popife ngeno ine ita nyamukula. Oshike mbela meme a penduka ngoo eengula shito ndele nena okwa kofa ngaa? Ine lipula unene nasho pamwe opo a hangikwa a kofa po keengulasha. Omulumenhu okwa kufa ekuva vati ota ka teta omiti Nani okwa hala oku ka konga Ndalinanya. Ye e ke mu pule eshi sha li monduda yaye efiku linya. Sorry omufimanekwa. Omulumenhu okwa li a tokola kutya ita yolo nondona yaye nongeenge oye mu ende kashona ita kala ine i vela ombedi nena. Matwi nande kwa li e na onyati koshipala nga, eshi a mona ashike Ndalinanya okwa tameka nale te liyolaifa, a dimbwa nale ashishe eshi a ningilwa kuNdalinanya. Ote komupwilikine. Paife ponhele omunhu a li a handuka paife ota yolwa ashike noshipute shi li nee kepadi. Ponhele yoku mu pula okwa hovela ta ti, Kakadona kange oshili onde ku djuulukwa unene. Owa kala peni hano? Sho ashike pwa piti efiku inaandi ku mona, nena kwaame ohashi kala ashike sha fa omwedi. Ondi ku hole tau pu mo. Ndalinanya okwa nyamukula ta ti, Nokupopifa ngoo ino popifa nge ndele owa tameka nale noitya yoye. Mbela owa penduka wa hafa nena? Shitiwa, meemwene okwa lele po ngoo? Shikwao lombwele nge kutya oshike she ku ifa efiku linya ame inandi uya. Paife owa ya wa djala ngeipyu ove eenghaku, onghaku yoye imwe omo we i fiya mwinya. Owa dile mo to endelele hano? Notiipulifa nee ngaho omupwilikini. Oinima okwe i shi ngoo nee nale va ninga naina. Mati okwa kala a mwena manga a fa ita dimbulukwa sha. Konima okwa nyamukula ta ti, Ou shi kutya fiku linya okwa li ashike nda dimbwa nda mona ta keme manga. Okwa li handi ehama mepunda. Ish, ou shi kutya ngeenge wa kwatwa koshimela oho kala ashike to lotoka nonghaku fiku limwe oto i dimbwa. Inandi hala vali mukwetu okupopya kombinga yasho. Onda hala u lombwele nge kutya paife ohatu ningi po vali ngahelipi. Kombinga yanyokomwene onda fiya kofa natango okaengeli kange. Eish. Matwi, Matwi okwa fa ashike omunhu a tulwa po. Paife ota ti kutya okwa hala okuya komunhu eke ovanhu ove shi nale eshi sha ningwa. Oh. Eewa omupwilikini natu ye nato. Ndali nanye okwa tameka ta yolo okukwekwekwe shaashi momwenyo oku shii eshi sha ningwa po nale. Konima yokafimbo kashona okwa pula Matwi ngeenge naye oku udite eendaka dovanhu ava tava kwena. Doovene mutu oda fa tadi di keumbo leni, pwilikina ashike nawa. Oudite ko nee eshi ndali nanye ta pula shaashi vo oveshi nale kutya meme waMatwi ove mu mana nale oufiku ndishi winya. Iya, osho nee ngaho mupwilikini, oshitukulwa shetu oshitine opo sha xuulila po. Ohandi ya tuyeni noshitukulwa oshititano. Okatendo kotete opo u shiive ngoo nee kutya oshitukulwa eshi oshititano oshili naana kombinga yashike. Eewa oshitukulwa oshititano, Matwi okwa li a limbililwa unene. Olye mbela a li ke a lele po meumbo lavo konyala ngeno aveshe okwe va mona ngaho? Kakele ashike kaina, ashike ina ita dulu okufya ngaho shaashi ka lele ta ehama. Okwa li a kumwa unene okuuda ovanhu tava tumbula edina laina. Eshi otashi ti kutya nani ina eshi kwa li ita nyamukula osheshi mwa kukuta nale. Omulumenhu okwa tameka ngeno ta kwena, ashike Ndalinanye okwe mu kanghameka ta ti, Ai, inandi hala okuuda eweelelo loye. Ngeenge nee omeme woye a xulifa, ngee wa kwena oto mu alula nee, kushi tuu eevayamboli. Nokuli eshi otashi kala ouwa wetu shaashi meme woye oye kwa li einda lakula mondjila yetu. Ku udite ombili eshi hatu kala pamwe paife, kape na ou te tu topola vali. Kalunga oku na okukala e mu kufa po. Ino lombwela nge nande kutya owa uda nai, nande nee omunhu oo na kale nyoko. Paife onda hala tu ye keumbo letu tu ka nangale fye tu shi pwilikine ngeenge fye ohatu di sha ngoo. Shikule nge nokuli hole nge. Doda nda li nee nanye odo. Ta lombwele Matthew taku ti ina kwena meme waye, meme waye ngoo shili shili a xulifa. Ondjemo yema ipopiwa nee oyo ngaho. Iya omufimanekwa oshitukulwa shetu oshititano osho nee shili kombinga yasho, fyee opo hatu xulileni nena opo. Moshikando tashi uya ohatu ya ngaa nee tu pwilikine oshitukulwa shetu oshititano eshi nawa nawa kutya Matthew okwe ka itavela ngoo nee mbela oku kaya keumbo oku ile ina itavela okwa tokola ngoo nee akaye keenghali dameme waye. Iyaa Ewa tangi unene omufimanekwa ou a loka namambwaka ashike opena ashike natango oka-C_D. Oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa wange kala wa yambekwa twikila nokupwilikina.